Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde pa tudu mundu. N ta ma tudu algen sta dretu, ma sta na paz di Deus. Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde pa tudu mundu. Mosinhu, N ta spera ma tudu algen sta dretu, ma tudu algen sta na paz di Deus, ma tudu algen sta trankilu. Kel-la ki ta konta, mosinhu. N ta fla nhos kuza, nhos tudu ki sta li. Nhos partilha kel vídiu li di Simola, kel ami ki ta pidi nhos. Nhos partilha kel vídiu li, pamodi kel vídiu li sa ta bai. Kel vídiu li N sa ta faze-l pa N ka faseba inda pamodi N ten N ten nhas sénas ki N ta faze, N ten nhas kuza ki N ta faze, ténpu sta poku. Komu nos nu ta faze nos vídiu, nu ta da konsedju, nu ta pâpia, nu ta kel-li, nu ta kel-la, nu ta kel-la, txega es pontu li. N sa ten fala di Gamboa. Gamboa. Mi é ka mutu bon di kes kusa di Gamboa la, mas N ten fe ma un dia ma N ta kanta na Gamboa tanbe, pamodi konformi bu fatulisa mas bu ta ba la. Mozinhu, ami N gosta di tudu kantoris ki staba na Gamboa. N gosta, N ta ama propi. N ta fla tudu algen, N gosta di di tudu ki artista ki staba la, mi ka kontra di tudu. Mi na ta fala di algen, di organizador, di kel di kel prizidenti, kel ki ta fla ma ta manda. Mozinhu, ten un kusa ki ta fladu verdadi pa fla. Kauverdianu dja rapara un kusa, ka ten festa ki sta fase na nos tera, ka ten kusa ki nu ta fase ki nu ka ta ten, nu ka ta ten difikuldadi, ka ta ten maldadi. Ki, ki, ma é tristi, mosinhu, é tristi. Nhos rapara, nhos rapara. Mi N ka sabe si es é lenbedor di kadera. Mi ta fla, komu é prizidenti di kanbra, N atxa ma el ka ten nisidadi di kel-la. Pamodi, mosinhu, a ku ten 4 fidju ku 5 fidju, é ka so un ki ta kume, nau. Mesmu ki bu gosta di kel mas txeu ka ki ku ta kume. Sinhora sinhora para sinhora para na festival Gamboa di Cabo Verde é mesmu artista ki ta sta la. Mas un ka ta fla ami ka kontra ninhun artista ki sta la. Ami ka kontra ninhun artista ki sta la. Mi tudu artista ki sta la N gosta des. Ma mosinhu é kel mesmu artista ki sta na 2000 Na 2020 ki kanta na Gamboa na 2023 kel mesmu kantor ki kanta na 2020, 2021, 2022, 2023 ki kanta na mesmu Gamboa. Mosinhu é tristi. Mosinhu Gamboa se se es anu dja pui xis kantor kel-li fla nau otu anu ta da oportunidadi a otu kantor mas nau nos nau a es la undi ki es meti boka é so kel un la é so kel la ki ta kume. Bo ta intende? É tristi, é tristi, é tristi, é maguadu propi. Sempri bu ta atxa. É ka so kel ki N ta papia, gosi dipôs N ten papia di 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 un monti merda di txeu konversa di di artistas. Ô si algen a ku bo é artista famozu, ki dja bo é artista di di 90 i tal, di 90 i tal, 80 i tal, Dja bu kume tudu kes tenpu ti ki bu xexi dja ngorda. Da lugar pa os otu tanbe kume tanbe. Da lugar pa os otu. Pamodi, mosinhu, monti dja N oia monti konbe. Ami N ta fla tudu trapaiadu pa nhos ntende. Ami N ta fla prizidenti di kanbra di praia, abo é un ordenariu. Pamodi kel mesmu algen ki staba na festival di anu pasadu, kel mesmu ki sta di anu pasadu, kel mesmu ki staba ki staba la. Ki dizer, abo su ten dos fidju, su ten des fidju, ten kel un ki ta kume tudu anu, ma kel otu ka ta kume. Kel un ta kebe perna tudu anu. Mo sinhora para un kusa. Di idadi 2020, 2018, nho rapara na Gamboa é mesmu artista ki ta sta la. Mo kabuverdianu ten talentu. Ma nhos ka ten burgonha. Gentis ki ta organiza festa dintu di Kabu Verdi, aes é un, aes é un lixu di algen. Pamodi aes, N ka sabe, nau, di kel-la é ka pagadu nau. Es ta fase di abuzu. Nho, nho rapara un kusa, nho rapara un kusa. Ta sta kantor di Somada, di Somada ta fazedu festival di Santa Katarina, es ka ta pudu. Ta ten algen di, di, di Santiagu ta faze un festival es ka ta pudi argen di propi si kasa ka ta ka ta dexadu pa kume nha ntende argen na festival la ku ta fase festival es anu djo pui un xis un xis mufinu zankadu pilingadu xintadu sima sta otu anu pui otu pa kume tanbe nhos rapara un kusa te ki kes genti ki dja dja puru tudu anu ki tudu anu es sta la Es ta fase fikoidadu na kel koitadu ki ki ta kumesa labanta na di txon. Nhu rapara. Nhu rapara na konbersu ki sta ta ben. Nhos oja difikuldadi ki es ta fase, ta fase artista mas fraku, artista ki ten talentu. Pamodi dja bu ten talentu tudu kes tenpu dja bu ten talentu. Gosi li tanbe, tudu anu é kel mesmu artista ki ta kanta na na festival ku na Gamboa. Matuta tudu kes tenpu N ka fase nha videos. 13 di maiu staba munti artista di Somada ka pudu na ka pudu ka pudu na Gamboa na festival. Ten algen di Santiagu di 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 Santiago es ta faze festival ma es ka ta pui. Ten algen di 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 zona es ka ta pui. Es ka ta pui. Ti ki ti ki mesmu artista ya bira ta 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 faze dificuldade ku artista, ta atxa ma es é midjor pamodi bo ten 10 múzika ku 50 múzika. Mosi mintira ki tudu artista konta. Tudu artista ta kanta, e artista ki kanta más di 14 anu ten un múzika ki ta pega-i na mô. Bo ntende? Gentis kanbra di munisipal, kanbra, kes kes merda di prizidenti di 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 merda li sin, dja es ka bira tudu diabona ki es ka ta konsigi fase nada ki bale. Mozinhu, é tristi ku toia. Na 3 anu sigidu, un mesmu artista ta kanta na festival ku na Gamboa. Ami N ta pidi Deus, si Deus da-m dinheru, si da-m dinheru, ki N ganha dinheru, pa N ba fase fili. Mozinhu, dja N oia algen dintu Somada ta kanta sabi ku milhons. Ka ta pudu na festival. Dja N oia algen di Praia ta fazedu festi, dja N oia algen di Somada ta kanta, ta kanta, ta faze festival tras di si kasa ka ta pudu na festival. Bo ta ntende? É kel mesmu algen ki ten 5 anu atras ta kanta, ta kanta na festival, na Gamboa, na festival, é kel mesmu algen ki ta bai. Si nhos, si nhos ten karáter di algen, bu ta oia tudu, tudu país du mundu ta fazedu festa. Mas senpri es ta varia. Es anu dja bu pui un X artista? Nau. Nu fla, mosinhu, nu nu pui tanbe kel otu artista otu anu. Pamodi é ka so un artista ki ta, ki ta kume. É ka só un artista, é ka só, kel un artista ta kanta na festival na Somada, na un anu, na un anu ten 10 festival, é kel mesmu artista ki ta sta la. Kes otu es ka ta pui, pamodi go? Nhos ta atxa ma kel la mesmu organizason, kel la é porkaria ki nhos sta nel. Kel la é poka burgonha ki nhos sta nel. Mi tanbe N obi un konbersa tanbe, ka ta nomi di algen. Mosinhu. Sta pa argen dentu Cabo Verde ta papia ou artista ou merda ki for Mi tudu artista ngosta des N ten munti artista ki ngosta ses musica ten munti artista ki N ta rispeta Ma mosinhu nhos kuidadu ku nhos boka nhos kontrola pamodi Dios ki tra sorti é Dios N oia N oia uns konbersu ki ben Aki nu ten sertu idadi Aki nu sta na sertu livri ke nu kanta Dja bu kanta ti dja bu fai ta mori bu ka rikisi bu ka subi na vida e ka gosi nau So aki a txeu ora nu nu pensa antis nu fala. Nu pensa ma nu ten fidju. Ninhun artista ka kanta ka, ka kanta un múzika ki subi na vida. Kada algen ta da si sorti. Ten munti artista ki ten 50 anu ta kanta, ka ten nen 100 mil. Ka ten nen algen ki ten na vídiu li sin, na se múzika. Sertu, kada algen ta nase ku se meresimentu. Mas subi, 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 mi N odja kel mininu di Ribon di Kal, N ta ben konkista-l pa tudu kobon ku ladera, subi barku, baza tera pufa pufa, ka ten nen ninhun kantor kabuverdianu ka konsigi vibra kanboa sima kes algen la. Mas sima kes ta xinti ton, ton prejudikadu, pamodi dja sta visuadu ku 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 orga merda di organizadoris es sta visuadu ku merda di presidenti di merda ki es tene ki tene senpri riba la ten munti artista ki dja dja kume gosi é pa é pa ba é pa ba apuzenta é pa apuzenta pa dexa pa dexa ses fidju ses ramu bai mosinhu ga gamboa Nhos ta era pa ta lenbra antigamenti gia ta buskadu kantoris la Santumé pa Gamboa. Gamboa é fetu pa tradison di terra. Era batuku, era tabanka, era koladera, ka ten mas. Ka ten mas. Mesmu ki ku toia dificuldadi, fasi difikuldadi ku kel rapasinhu ki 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 ta imita tranka fulha, es fa, es é dentu kau fedi, es é un merda di pesoa. Ma ka un, ka dos, mas é un merda. Es é un lixu di pesoa na organizason. CVMA é gera. Gosi N ta odja ma es mesmu, es es mesmu, es mesmu i i mo ki ta fladu kes genti di di kabesonas, es mesmu ki ta tagi ta mata algen di praia. Ala tagi ta ala un tagi fla ta mata mata tudu algen di praia ta da pankada ta fla ma ka ta pega. Es ka ta pega. Imajina un kusa é tristi dja N odja dja N odja festival di no i dja N odja festival di 13 di maiu kel mesmu kantor ki kanta la Nhu Santiagu, kel mesmu kantor ki kanta la Tarrafal, kel mesmu kantor ki kanta la Calheta, kel mesmu kantor ki sta na Gamboa. Pamodi go, nhos nhos ka ta xinti burgonha? Aki nhos ka sabi fasi kusa ke nhos fasi, nhos ba mori. Nhos mori, ma inventa koi pa Dios pamodi ta ten munti kantor sta kanta sabi na ses tera, ta fazedu Gamboa tras di ses kasa. Ta txomadu fina algen ki kuazi ya mori, ki so pa xinta pa kume, pa bebe, ta bai inda ta fasi algen difikuldadi inda la. Mosinhu, nho djo festival es anu ki rabida festival é ribon di kal? Ka ten fla ku finadu ku tudu labanta di koba staba la ta baiaba. Ka ka ten múzika di banda di bata merda di kusa ka ten mas. Gosi kanboba é tradison di tera ka ten mas ka ten mas. Ka ten mas es ta fase difikuldadi te ku firma koitadu te ku kusa di tilivizon di merda mi pa mi ke kusa es é more nsa moku kalada ku mi nka ten konta pa N das es é un es é un data kada vez mas ki es ten mas dinheru es mas merda es es fika é tristi ki bu ta odja festival é mesmu kantor gamboa é mesmu kantor puta di merda é mesmu kantor ki ta sta la. Mosinhu, es anu yo puxis ta kantista ta fla nau, sinhor nhos ten nhos ten konsiensia yo ta fla si nau. Mosinhu, e ka so ke ke kantor li staba anu pasadu, nau ke kantor li staba na 13 di maiu. É kel mesmu ki artista 13 di maiu ki sta na ki sta na Gamboa di Gamboa ki sta na ki sta na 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 festival ki sta li ki sta la fai so pa nho panha nho ratxa kadera pa nho pui na Gamboa tanbe. Nho nho nhos ten ki ta nho ten ki ta si nhos sta ta organiza kusa kada dia é sima mi N ta fasi nha festas N ka ta panha un kantor pa N ben ku el tudu simana pa N ben ku el. Nton Ribon di kal ki rabienta ka djol ka ten nen kel artista famozu ki ta sta la Ribon di kal subi palku final nha tiu labanta di koba nha donu familia tudu labanta di koba ta oi ta pila badju Nhos di Kabu Verdi nhos é un burgonha nhos é un burgonha pa nos un burgonha pa sosiedadi ten munti artista ki é di si zona ka ta puru na festival ka ta puru na festival mos di pamodi ki senpri tudu bes ki ten un festa grandi na nos tera Tudu ten ki ta ten difikuldadi, ten ki ta ten mágua, ten ki ta ten, ten ki ta ten difeitu kunpanheru. Pamodi? Nho, nho, nho ka sabe organiza kusa, nhos móre. Nhos móre, karalhu. Pora, nhos móre, nton, si nho ka sabe organiza kusa, ka nhos organiza. Nhos ta faze difikuldadi ku koitadu, nho kumesa kanta pa nu pega nos talentu nobu, talentu bedju pa vareta. Talentu a ku algen, nos tudu ki sta na mundu. Mosinhu, si bu ten 10 fidju, nton é so 2 ku tra pa kume, kel otu ka ta kume. Ka ta da oportunidadis, ka ta da oportunidadi a ses, a, a nosso Patrício. É kel mesmo que staba, kel mesmo palhaçada que sta na, N ta fla palhaçada pamodi N ka ten konta pa nhos. N ka ta fla di manera di fla si nhos intende asi, nhos ki sabe. Kel mesmo artista ki staba na Santiago, ki staba la, kel mesmo artista ki sta na Gamboa, ki sta na Tarrafal, kel mesmo, pamodi? Pamodi algen na si terra, na si zona ka ta pudu. Algen na si terra, ami, ami N ta mura la ben Entradinha. Ta pudu o dimoni la di infernu ta ben ta kanta, mi ki ta kanta na nha terra, na, na, na nha, na, na, dintu, dintu nha, na nha, nha, la undi ki N nasi, N ka ta pudu. Pamodi kauverdianu nhos di runhu. Tudu bes ki nhos ta organiza un kusa, nhos ta fasi sima ki nhos ta fasi pa runhesa. Mosinhu kauverdianu ten talentu, tudu ka ta da pa pudu un bendon, ma ta da pa nu kebi tudu la ku, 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 ku jetu. Dintu djo tudu anu ten Gamboa 13 di Maiu, djo ten na Tarrafal, ten na na Calheta, ten na Somada, ten na i na Praia, ten pa li, ten é mesma kantor ki ta bai. Mi ka kontra kantor ki sta la, ami N ka ser kontra tudu kantor ki sta la, ben vindu, ma é ka so es ki é kantor di kauverdianu, no, é ka so el no. Inda kaba ton abusu ki es abusu ta pusa mesmu kantor ki ta fasi difikuldadi ki es ta odja es ta odja kenti nobu ta pua ta labanta ta pua algen skesi di prublema ta pua algen ta vibra ta labanta tera di txon antigamenti nton tera na txon ta labantaba nhos saber kuse era fi fi era xuxu ki ta fase renmuni a eles es kori ku kes gentis ki tudu anu é kel mesmu genti ku banda nhos ta kanta sabi sin ka kontra nhos. Ma nhu bota pa ausenti, nhu dexa mininu, nhu dexa, nhu dexa nu, ami la nta entra múzika li tanbe. Ami si N ka ba Gamboa, N ta manta bu maru, N ta mata nhu moku. Kel-li é sertu. Dja N sábadu ta sai nha primeru, nha primeru videoclip. Si N ka pul na Gamboa, mi N ta mata prizidenti moku. Na, N ta txoma maru, N ta kaba ku nhos. Mosinhu, é tristi. Kel mesmu kantor ki N oia la Somada. Pa 13 di Maio, kel mesmu kantor ki sta ki sta la Tarrafal, kel mesmu kantor ki ta ba Nhu Santiagu, kel mesmu kantor ki ta kaba Nhu Lidia, Nhu Ratxa ka ira inda. Pora, mosi, é tristi. É tristi, dja N oia, N ten kantu, kantu algen ki sabi mura la Somada ta kanta sabi ku milhons. La di Somada ka ta pura 13 di Maio. Dja N oia algen ki ta mura la di si kasa i ta oia dintu di Gamboa. Ka ta pudu. É kel mesmu algen ki é sima ki nho dja nho skese ma Cabo Verde ma ten várius artista. Antigamenti, abo i normalmenti Gamboa é pa tradison di nos tera. Ka ten batuka, ka ten koladera, ka ten morna, ka ten nada. Gosi ninsin é so tanbe Dios pu ribon di kal mostra nhos ma nhos ka ta manda nhos artista, artista ki nhos ta nho mosinhu ten artista antigu ki ta kanta sabi dretu propi. Ma es ta bon nho bas apuzenta tanbe restu. É mesmu artista ki sta la. Mosinhu, N ka ta fla si manera di papia. N gosta di munti kantoris. Difikuldadi la nsin sta nhu sta na kuzê? Na organizadoris. Kel organizadoris es meste panha duensa mofinu pa es na tenpu. Djobe, un restu di gentis ki sta ta organiza MMA, festival, na ora ki ta kumesa, é pa es panha un duensa pa es ba deta na ospital ti ki pasa pa pur otu algen. Pamodi, nton abo timenti di li ti mundu fina, ti kel artista ki sta la ta bai ti ki fika bedju. Un di es ta mora na palku tanbe, por. Ami ka kontra di nhos. N ka kontra nhos, mosinhu. Kabu Verdi ten talentu dimas. Kabu Verdi ten talentu, mosinhu. Abo imajina, 5 anu na festival, 80 por sentu di artista kel mesmu ki staba la, ki ta sta la. Kes otu artista tanbe ka artista. Ta signifika ki dizer é so kela ki é artista. Kel mesmu artista ki toka na Somada e simana pasada ki ta toka na Gamboa. Kel ki toka na Gamboa ki ta toka la Nhu Santiagu. Ma nhos kria burgonha pora. Nhos mori pora. Nhos konsentra, nhos pensa. Si nhos ten 2 fidju nton é so un ki ta kume. Anho, anho, ami avia ta fla nho ma nho é un lixu di pesoa. Mesmu presidenti di kanpa, ma merda inda. Nho da oportunidadi, nos tudu nu da oportunidadi, tudu algen dadu oportunidadi. Nho da oportunidadi nessa di ke jetu, nho da oportunidadi kel-la, kel-la, nho ka ta da. Anhos tudu kusa, é, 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 nho ten ki ten difikuldadi, nho ten ki ta pui difikuldadi. Pa N fla di viaji ma kantor ba kanta di grasa é mintira. Mintira. Pora, tudu bes ki ten un, un atividadi na nos tera, tudu bes ki ten un kusa na nos tera, ten ki ta ten difikuldadi. Gosi ten na firma, es ta firma ke ki es kre. Ma tanbe nhu Santa Mara é grandi i poderozu. Fladu un múzika, mosinhu, é kantu múzika ki ta poi omi sai famozu? É kantu kudjer ku ta soti na boka? É kantu Zeka Diabu ku ta sota na Zekinha? É ka so un so? É ka so un ku ta soti? Nton é kel un buta romon di kal ki toma txada pa ponta. Ta mostra nho ma nhos ki ya sta antigamenti na bida, ki nhos ta kanta gosi nen sen kusa muda. Nu sta nu sta na otu sekulu, nu ka sta na sekulu di kes ben nau. Gosi kusa ya muda. Gosi algen Mosinhu, ten kel ki merese sta la, ma ten kel ki angoia sajanu. Tudu festival e sta la. Ka kontra pa bu pudu bu bai, ma e ka pamodi talentu nau. E falta di organason, e falta di poka burgonha, e falta di porkaria. Pamodi nho, di, di, nho kabuverdianu ata fika un porkaria gosi, ata fika tristi propi. Mosinhu, na un anu e kel mesmu artista ki ta kanta na tudu festival ku tudu Gamboa. Ami N ta juga un jogu, N ta pidi Deus pa N ganha. Pa ka da-m autorizason pa N fase, pa N fase, N ka ta fase, ka ta da-m autorizason, N ta, N ta koba txon la nha fora, N ta pui koki ta leba 2 mil, 4 mil pesoa, N ta fase festival pa tudu mundu. N ta pui artista ki merese, ta mutu artista kauverdianu, bu ta fase festival tras di si kasa. Koitadu ta fika ta obi múzika, ta pudi la pamodi organizason ta pui kel mesmu algen ki ta kume. Mamai, mamai nhos ta dizeja kel otu artista pa móre. E CVMA é mesma merda, e Gamboa é mesmu porcaria, e kel otu mesmu é mesmu bosta. Nhos kria burgonha. Tudu kusa ki ta faze na Cabo Verde sempre ten difikuldadi. Gosi ten na firma é difikuldadi. Nhos more! Nhos more tanbe, por. Nhos Deus ka sabe faze justisa, ka sabe pamodi, ka sabe pamodi ki Nhos Deus ta dexa nho nho na Cabo Verdeanu nu ta nu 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 ta nu ta txiga un pontu ton ton feiu si. É difikuldadi di tudu manera. Ta fase nos patrício difikuldadi, ta fase ta fase ta fase nos talentu difikuldadi. Ami N ta fla ki ten un, un festival na Santiagu, pu pu fidju di Santiagu na na festival. Pu netu di Santiagu na festival tanbe. Aki ten na Somada, pu fidju di na Somada. Ka pa un pu ka pa otu, pa é munti algen. É kes mesmu ki ta sai di, otu ta sai la di, gosta di undi ta bai, ta ta bai ke ki sta la na si kasa ka ta pudu. Nho ka ta pensa ma kel-la me ka un kusa ki ta fazedu. Nho ta atxa ma kel-la me é sertu, nho ta atxa ma ta fase suguru. Dja ki nhos ta móre, nhos ta bai un tras di kunpanheru. I N ta fla tanbe, kantoris, tudu kantoris, N ka ta limia nomi di ningen, tudu kantoris, ka bu atxa ma bu ten 50 múzika ki bo é más famozu ki kel-la, nau. Ka bu atxa ma bu tene 500 múzika ma bo é más famozu ki kel ki ten dos ku tres. Ma i sorti ki ta ben é di mon di Deus. Dja ten kantor ki dja ten 40 anu ta kanta, ka ba festival ti oxi. É nhos, sta pamodi ki nhos, nhos tene forsa, nhos ki tene kexada grandi, nhos tene forsa. Pamodi es é genti mel adiantu, prizidentis, merda di prizidenti di ratxa-l ku, ki sta la ta fase nhos kela. Pamodi tudu anu nhos ten oportunidadi, tudu anu nhos sta la, tudu anu nhos sta la. Es ta skese di kel algen ki, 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 ki dja ben na pasadu. Mosi, nos tudu nu ta kume. Mosinhu ka ten. Doli, ta staba Gil Simeru la ka ta pasaba el, ta staba, ka ten kantor kabuverdianu ki ta staba la. Dios das un sinal pa es odja. É ka kusa antigu na bida. Mosinhu, é ka da-m konseitu tudu santu dia ki N ta ser un omi, nau. Ô, ntende? É ka tudu ora pa sta fã di kumida pa N sta fartu, nau. É pa ser, pa xinti fome, pa ser konsigi fome. Ô, ntende? É kel artista ki sta la, dja es puru, tudu anu es ta puru na, na, tudu anu es sta la. Tudu anu es sta la. Mosinhu, nhos varia. Na un anu ten munti festival, ten munti Gamboa. Nhos pu kel ki bu pui na Santiagu, ko pui na Calheta. Pega kel otu fidju di algen, bu pui kel otu la tanbe. Djo pui es anu, djo pui kel li, no pui kel otu la Somaria. Nhos nhos mostra povu di Somaria pamodi tudu algen ta kanta si tera. Tudu algen ta kanta mi di Santa Catarina. Ta tene festa bu ka ta pudu. Kel ta kanta mi tu povu pidu sobri mundu. Ta txiga na piku suma ka ta pudu. Bo ta kanta mi na Praia Maria, ta txiga Praia Maria bu ka ta pudu la. Pamodi nhos é so nho ku nha, so nhos lixu di algen. Pora, é tristi. Tudu bes ki ten, tudu bes ki ten un, un, un festa ki é bunitu, sempri ten difikuldadi ki nu ta fasi ku no, nos, no Patrício. É sempri a mesma merda. Nhos kria burgonha. Pora, mi ta fla pa nhos mori. Pa nhos mata nhos. Mi ta kre kes tal ki sta la praia ki ta da algen pankada ki ta, ki ta, ta pegadu la, pa da nhos un ratxa kader. Pora, é tristi. Bu ta oi algen, tu, Cabo Verde, aki, ka, ka son ki ta kume. Ka son ki ta kume. Es anu djo pui na kel li na Gamboa. Aki ten Gamboa i oli kel mesmu artista ki toka na festival di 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 Gamboa di praia ki ta sta la la ki ta sta la na Nhu Santiagu ki ta sta la Nhu Santiagu é kel ki ta torna sta la Calheta. É kel ki ta torna sala kanselu. É ki, é ka, mosinhu, ami ka kontra artista. Mi ka kontra tudu artista ki staba la, N gosta des. Ma é ka so es ki ta kume tanbe nau. É ka so es ki ten guela pa es, pa es intxi kumida na garganta pa es da se fidju kume nau. Ten otu artista, aki ten artista ki algen ki é di kasa, mora na Nhu Santiagu. Ten algen di Nhu Santiagu ki mora na Santiagu. Bu ta fla nau, mosinhu, no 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 panha uns artista ki é di kasa, no pus li tanbe. Kel artista ki nu pui na Gamboa, nau, nu muda sistema. Pamodi nos Cabo Verde nos é un monti. Cabo Verde ten talentu pa karamba. Pamodi nu ka ta djunta, nu ta pega kunpanheru na mo? Nau, é kel mesmu ki toka na 13 di Maiu, é kel mesmu ki sta na Gamboa, é kel mesmu ki ta na Banhu Santiagu, é kel mesmu ki ta na ratxa kadera tanbe. É so kila ki faitaba. Pora, tudu festa ki ten, ki ta fasedu, é so na nos kabuverdianu, na nos ki nos é 4 pesoa di Kabu Verdi, nu ta faze difikuldadi ku nos ku nos. Pora, é so kel artista ki sta la, tudu meste fan, tudu meste fan. Ma é ka so kel la ki ten direitu di ba Gamboa ku festival, ku, ku merda. Ten otus tanbe ki ten ki bai. Nton é so kel un ki ta bai. Nton, timenti kes, kes artista la ka more, nton, anos nu ka ta bai nton. Ami N ta anima na barku até N ka ten nun enfinadu ka ta ka ta ganhan. Ala nha musa ta sai li sin. Si N ka pun na Gamboa nhos ta N ta pidi nhos praga ti nhos more. Nhos ta more propi. Pa pun la pa pun tanbe la. Nton, ma Dios tanbe é grandi mundu é largu. Dios fla si, pur i bon di kal kanta kel un musa ki kanta ki boka largu ba papia. Argen ku musa pa kanta Gamboa. Abo abo ku ta subi palku ta kanta dos musa nun bes. Nhos fla-m li, algun kantor na mundu interu kustuma kanta dos múzika mésmu ténpu? Riba kunpanheru, bo kanta dos funana pega na kunpanheru? Nau, bu ta kanta un ta fina, ta pega na kel otu. Pamodi? É ka mosinhu ki ta poi algen subi na vida na múzika, é sô un múzika sô. Nhos oia múzika di Tranka Fulha, Tranka Fulhas da bon. Oia múzika di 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 kel otu la, bon, ta da bon. Oia kel otu, sin, é un múzika ki ta poi ser famozu. Pamodi na na nos, na nos, na nos ki sta li, nos tudu nu ta kume. Nos tudu nu ten direitu tanbe di ba festival. Nos tudu nu ten direitu, nos, anos tanbe nos tudu nos é irmon. Pamodi ki so un ki ta puru la? Kel, kel, djo, na 2020, é kel mesmu artista ki staba la ki torna sta la na Gamboa. Timenti es sta ku bida, nos nu ka ta, nu ka ta pui, nos tanbe nu ta more tanbe. Ten artista txeu dimás na Kabu Verdi, mosi. Ami N ta fla, N ta kre pa nhos kria, pa nhos kria burgonha, pa nhos xinti burgonha, pa nhos, pa nhos dexa di poka burgonha. Aki nhos ta faze un festa na Santa Katarina, aki nhos ta faze un festa na Piku Sul du Mundu, aki nhos ta faze un festa na, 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 na praia. Nhos pega fidju di praia, argen di la. E nhos pega nhos pula. Nhos pega nhos pula. Mosinhu, algen pode fla, são munti algen hipócrita na mundu, ten munti diabus na mundu tanbe. Mosinhu, modi ki mi N ten koraju di kritika múzika di un algen pamo kanta un múzika pamodi povu vibra más di ki di bo? Ma ntende? Ten munti artista ki ta xinti medu di oia algen ta pasa-s. Ta xinti medu di oia un povu bu ta papia ka ta obiu, es ta la ta djobi ke musika. Mosinhu, a ki un kusa pu kai na boka di Dios, Dios pu un kusa kai na boka di povu, e ka nos ser umanu ki nu ta ten ki ten ten kondena. Pamodi mesmu artista si es e spertu, es e es ten munti artista ki ta kanta so pa kanta, ka sabi nen kualidadi di artista e kuse. Pamodi na vida, na vida, musika ki ta konta e publiku. Gosi nhos sabi kada vez ku fasi palhasada, Kada vez ku pasa palhaçada, bu ganha mas. Ma basta bu ka ta furta, bu ka ta mata, bu ka ta viola, dexa la. Kada algen fasi muta sima el ta kre. Si, si povu gosta, abo é kuse? Dja un é munti artista ta sta dentu akis oi artista ata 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 karera di ses ata kumesa mutu ma vriba ma vribadu ki di bo. Nhos ten ki ta papia, nhos kudadu ku ta papia na kusa ki ta kai na povu pa pamo é fedju. Na, e, e, o, o Emília, controla, controla bu, bu kusa pamodi sa ta fika feio. Controla. Só ta dai cadeira, aquilo é o problema. Pamodi kusa que ele é papia, ka ta papiado. Se bo é cantor, bu ta respeita cantor. Pamodi ka tudo, o único cantor que vibra, que labanta diabo de txon, Ki labanta final di txon é so Indira. El é kanta te farta nkoe ninguém ta labanta mon pa riba. Kontrola bu su su atrai kadera kel é bu problema. Kontrola bu mensaji pa nka pa nka mandau pa lixu gosi. Ba ta kontrola kontrola bu mensaji. Nho kenha ki nho papia é ka pa nume pa Indira Indira ki ki vibra é povo. A ku subi riba palku ki imajina nhos oia presidenti ta ta manda pa algen vota. Si ningen ka vota pa bo, ta ganha. Indira sua parte, tudu mundu gosta del. Si nho nhos ten esse problema ku el, nhos mata kabesa, nhos more! Nhos kamba na lixu. El subi na palku, tudu mundu vibra ku el. Pamodi? Tudu mundu gosta di si musika. El kanta si musika sima sima kualker ken ta kanta. El ka faita ningen. Algun di ki subi palku kanta múzika staba kantor la ki antiga na mundu staba Gracia Eva kantu subi palku kan nen 4 algen ka subi ka labanta mô pa el ka labanta mô pa el nhos more si nhos ka gosta di di kel algen ki Deus ta pega na mô nhos mata kabesa aki un nhos oia un artista kabuverdianu ki artista Deus dja pega na mô ya labanta ki múzika ta gosta nhos ta buska difeita pa nhos pui ma ki nhos ta baza nhos maridu kornu nhos ka ta oia difeita aki nhos ta furta nhos ka ta oia difeita. É nos é mau ku nos ku nos. Nu ta un artista kanta un múzika, si kre brinkadera. É sima tempu tranka fulha, kanta kel múzika tranka fulha, tudu ken ta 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 papia. Ma nhos ta kontra ku el, ta txeu ta abrasa, tra fotu sima ke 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 nhos omi ki kontra ku el. Anos di Kabu Verdi anos é runhu. Ka ten Gamboa, dadi ki ngatu é Gamboa, ta ta é úniku so Gil Simedo ku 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 kes genti li. Nhos manta kabesa. Pô, nhos é un monti, nhos ta nhos é un monti lixu di algen. Un algen dja dja kanta tenpu antigu na bida ki es sta na ora di di reforma. Aki aki bu odja un algen ta ta kanta kanta ta ta vibra povu. Dai mural. Ma pa del bu ta bai ta fasi entrevista bu ta ta papia un musika. Ningen ka kanta un musika di un bes. Ningen ka kanta un musika di un bes. Musika ki ta pu ki ta pu ki ta pu ki ta pu tra mon di txon é un musika so. Avesi ki musika bu ta kantal na palhasada ta Deus ta pegau na mon. So ki nos kauverdianu dja nu anu nu sta ton invenenadu ku kusa negativu ki bu ta oia un algen Dios ta pega na mo ku simplimenti ku si musika no nu ta nu ta nu ta junta pa sta un munti lixu di algen li sta un munti lixu di algen li Djoli yo anhos é tudu lixu di mudjeris ki nha ta oia li ta komenta mosi tranka fulha é artista ki ganha na cvma. N ka sabe si nhos ten dor pamodi ka tra nhos obu ô kusé, ô nhos ten dor pamodi nhos é lixu di algen, pamodi Kabu Verdi, nos kauverdianu mosi, ki ta pô artista riba la é povu, má é ka 4 diabus ki ta ki ta pul la baxu la. Mosi, un ka algen ki ta fla ma Grace Évila pâpia dretu é sô lixu, é sô é sô lixu di algen, é sô si katxorinhus, pamodi ribon di kal, mosi, ribon di kal pô algen txia kasa sô tera, pô algen ta ri ta bua. Pô argen ku problema skese. Krese Eva subi palku ami ka kontra del. Mi nga ta fla si porka borgonha ke fla. Bu ta fla tranka fulha ka artista. Abo si bo é bo é mudjer bo é porka si bo é omi bo é porku. N ta fla nta ta flau. É artista ki ganha na CFMA primeiro lugar. Bo bo ta preferidu ganha la. Krese Eva papia bem papiadu di nos Patrício pa bu fla ma kel algen la ka debe subi palku pamodi Krese Eva kumesa kanta un múzika so. E kanta un múzika so. Múzika ki ta pô subi na vida. É un múzika só na mundu. Só ki nhos é ton runhu. Nhos é ton runhu. Nhos maldadi. Nhos é ma nhos é pa problema di obu ki nhos ten. É mudjeris ki ten problema pa nhos. Nhos kre kore tras di obu. Sta difísil. Nhos ta papia atoa. Argen, mosinhu, múzika. Ma ya kai na boka di povu. É ka kes 4 diabinhus ô dimónis li nsin ki ten prubléma finanseru ki sta ta ben ben ta kusa. Mosinhu, nhos ta lenbra ma na ténpu tranka fulha ka tinha, é sima ténpu Gil Simedu. Ami é jóven, mi ami é si koléga. Mi é si koléga, ô N leba-l algun aninhu. Ô ntende? El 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 foi el pui Kabu Verdi vibra. Indira dja pui Ganboba treme. Subi un monti kantor na palku. Arkon dizê, Rapasinhus, nha rapasinhus, subi palku tanbê vibra. Má kantu un dia subi, téra pufa pufa. Kel-la nhos, nhos, nhos artista prifiridu ka fase. Pur isu N ta fla un kusa, mosinhu, Deus ka ta agrada tudu mundu. Imajina pekadoris ô dimóni, invejozu, kubisozus, bóka kobon, língua kóka. Si ki N ta fla nhos. Mosinhu mi Reseva ten insilenti musa ki N gosta del, sen duvida, ma e papia ma mal papiadu. E papia sima algen ki ka ten fidju. Si bo bu sa kuse ki é musika, bu ka ta riba ka po papia. Pamodi musika ki ta po algen subi na vida na musika é un musika so. É un musika ki ta kai na boka di povu. Bu ta ten monti algen ki ya kanta mas di 40 anu sta na mesmu kaminhu. Não, gosto que menos trabalho. Me trabalho, me na trabalho, me não vende bilhete para minha festa, manente. É triste. Nós é um curso. Cabo Verde, Cabo Verde, nós Cabo Verdeano. A nós não tá mostra no lixo de pessoa. Bu tá mostra alguém, mas bu tem problema. Bu tá mostra pessoa bu, bu, bu problema financeiro, bu problema de de mucança. Pamodi muita alguém, mocinho, se bo bu tem filho, mi um ariboca, pa mi cantor mais famoso, mi um conselho mais show, me fla meu filho que deve estar lá. Mosinhu, mo ki bo bu ta xinti? Anhos é ka ser umanu? Es tu fla, ku bu, ku bu putaria. Nan presta. N ta flau, nan presta. Bon, si bu fidju ki kantaba di bon di kal kai na boka di povu, ki un artista txiga ba fla si di bu fidju, bu ka ta kontenti. Ô di bu mame, bu ka ta kontenti. Nton, kala boka, nan presta. Kala boka! Pora, se é bu fidju ki ki kanta un múzika ki ka ki puru na kanboba, bu ta kre pa subi na vida, po ka kume, po po fika ta kume la na kasa. Wa ntoia, po kume la na kasa. Ki mi, ki mi é kantor más famozu, N fla nau, bu fidju ka debe sta la, bu ta fla nau, é pa mi prepara, pamodi Indira é mudjer gosi di sin, el ta vira mundu, nhos na npresa, nhos ta ben kansa kabesa gosi di sin, nhos mori! Nhos mori lixus! Nhos mata kabesa! Dja ganha nhos dja! Dentu tera pu fa pu, N ta ka para dintu nhos kapiton na npresta! Pora, bu ta mudjer ku mudjer me ta kondena, ta kondena, mos Indira, musika ta txiga 1 milhon. Indira já já na Lixonburku. É kuzê? É kuzê? É kuzê más gó? Kuzê ki Indira fla nho di eradu? Pamodi di ntera pu pa fo nho ka sabe kanta. Nho dja dja subi dja subi na nhos tem manager dja bira finu na tiktok dja txiga 1 milhon dja gosi nhos ta mata Indira gosi ninsin. Pora bu ta oia mudjer ku mudjer ninsin lixu di mudjer na vez di di apoia Indira se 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 ke mudjer sima es nau ma Indira ma Indira é ka ke ka boka ke kanta ki genti kanta é kanta la undi ke nasi. E kanta ben kantadu. Ka ten reserva, ka ten nen jirsimeru ta staba la ka ta txigaba na si pe. Por, nho ka ta oia algen ta vibra. Por, bu ta oia, bu ta oia un monti lixu di mudjer li nsin, ta ben ten fla, na, e ka nu musika. I bo, bu kanta ku musika. Si era bu fidju tanbe ke papia si bu ta kontenti. Porka di merda. Por, nho ta pun, nka kre koba mudjer, ma nha ta koba sin. Nha ta koba, nho sa ta koba, nho, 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 nho ben faita, oli. Indira ka faita ningen na si musika. E kanta ma la na si zona ma e tudu familia. E kanta tradison di la undi ke nasi. E subi palku tudu mundu gosta del. E ka ten voz mosinhu ka gosi kabu verdianu ka sta pa bos ka sta pa vos sta pa Deus pegau na mon. E tristi mesmu oia mudjer ta baxa mudjer ku si susesu Indira dja tene vistu pa Europa i bo ki sta li ta komenta pa sema nen pa sema nen mega bu ka tene. Nhos kria burgonha na kara bu. Nhos ta mostra ma nhos é un porka klaru. Por, ami N ta kria oia nhas amigus ta vibra na mundu. Dja un dja un oia ta vibra na mundu, N ten ki ten fé ka ta kanta musika. Mosinhu, si el ta viola é modi? Burras di merda. Si el ta furta é modi? Si el ta mata algen é modi? Nhos kria nhos kria burgonha por. Por, e ka ta mata, e ka ta furta, e ka ta viola, e simplesmenti e e kanta si musika ki e kre kanta. Dios dja pega-i na mo dja gosi dja ta fla ma el ka ningen. I bo é kuzê? É problema finanseru ki bu tene? Mori! Por, mata kabesa, ka ta da-u burgonha. Por, ka ta da-u burgonha. Dios ta pega un algen na mo, nhos lixu di algen, nhos ta ben nhos ten fla, ah, ten fla nu ka ta kanta. E bo su ka gosta di si múzika, ki, ki pena, ma mata kabesa nton. E pe ka, mudjer ku é tristi to é mudjer ku mudjer, mosin kela é siumis ku raiba, to é klaru, mas ta kela ki é mudjeris kodera, ke mudjeris ki ka ten amor propriu. Pamodi, mosin ami sin oia, ami nta lenbra kes tempu oiaba tranka fulha ta baba, ta baba dintu di kaxon é di Jesus Kristu, nta fla pora, nta xinti orgulhu, pamodi nta fla pora, é la di, é la di nha zona, é di la ki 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 si familia nasi nu kria kuazi djuntu Bo oia ta mostra un kusa ki kel-la ta pu povu tudu kontenti Ma nau, ta ten algen ki ta fla nau, é musika di merda Mas kes tagi ki ta maxi ta mata é é ka merda Kel algen ki ta maxi ta viola nhos kriansa é ka merda Kel prizidenti ki ta pui nhos na trabadju é ka merda Kes di Na modi? Nhos kria burgonha Nhos kria burgonha Si nhos ten prubléma nhos mata kabésa Si nhos ten prubléma nhos ba rilaxa Por, alguém, coitado dja canta si música ti gosi dja canta dja canta si música único cabo-verdiano na TikTok ki tem 1 milhão é só ele nhos morre go e bo canta alguém ku tene não si bo é mudjer e Jessy Rodrigues si bo é mudjer bu ta condena tanto mina sima ki dizer ma si música ka música nton bu capiton ki ta canta música ah ki ta blan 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 E si N ta fla-u si pa Imajina, si ami N ta kre odja nha nha Patrício ta subi na vida, u ke ke kanta, ke ke kanta? So mi ka ta furta, ka mata, ka viola. Si un algen ta kanta un múzika pamodi bu ka gosta, bu ta kondena, imajina go si el ta furta, si el ta mata. Nos kabuverdianu nu ten un mentalidadi porku, nu ten un mentalidadi fraku, nu ten ki ta gosta más di nos kabésa. Ami ten múzika ki N ka gosta, ma N ka ta falta ningen ruspetu. N ka gosta, N ka gosta, N ka ta obi, ma N ka ta ben falta si ruspetu ki el ta fase múzika. Si el ta furta, el ta viola, el ta mata. Nau, N ta fla, nau, pora, kel-la el ta fase kusa eradu. Ma lei ta fase múzika, ke ta fase múzika? Bo, bo obi si bu kre. Nton, kual é nho prubléma? Pamodi Indira ta subi dja, dja pasa nhos. Indira ku vistu di interior Europa ta rakatxa kaiera sima paia. Não, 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 não. É ka, pa ka koba num mudjer tanbe, ma esse, ma, ma kela me, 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 me ka ninguém. Lixo inda ta sirbi pamodi lixo ta da pa faze munti kusa. Ta ben fla Indira ma Indira ka ninguém. Ke odja ma nta lixo? Koitadu sima kanta sabi. Mo música di bom di kal dja mata um monti cantor na txon. Credo, undi ki bu djoli bua koka riba undi kal Terra pufa pufa N kanba la nsin pa N da ku Zeka Diabu É terra pufa pufa Fladu panha taxi É terra pufa pufa Bu txiga kasa bu sta ku 13 É terra pufa pufa Undi ku bai É terra pufa pufa Terra pufa ka faze nho nada. Não, ki ten opinion ku ta guarda bu dintu bu simenti la bu guarda. Ten opinion ki ka bu da. Pa un fla mudjer ma kela ma música di merda e bo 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 ka merda. Merda é bo ke ta diferensia si música. Si ku si bu se merda ou é ka fixe, guarda pa bo. Nton, si kada bes ki nhos ta ben, nhos ta ben, nhos ta ben tenta ir abaxa algen ku se ku se sena ki ta fase ki ka ka puxa nhos, a ki nhos kobadu nhos ta para, ki da burgonha. Pamodi se bu fidju ki kanta un música si bu ka ta odjaba. Bu fidju pode kanta un música, kanta un música, bu ta kre pa subi kel palku la. Si subi palku bu ta fla, bu ta sta la pa djobi, sima sima kruxa pa djobi, nha é nha fidju. Ma po si ten algen ki papia mal di bu fidju bu ka ta kontenti. Nton ka bu guarda pa bo, fitxa bu matraka, ka bu komenta, bu txoma bu ka txomadu li, ka bu komenta. Mo si ami si N ka ta pegau na mo, N ka ta dau atrazu. Ribon di kal trisadu já já dintu Luxemburgo. Mori go! Mori! Mori! Nhos mori! Bom, mocinhos, 27 di 27 di maio li nu ten Tino Militina na kaza, nu ten Tulex Andrade, nu ten Elisa Varela, bilheti sta di benda. Ken ki sta na Lixemburgo ki kre bilheti, oxi N sta na kaminhu pa ladu la pa N ba bende bilheti. N sta na kaminhu. Ken ki sta na Vila, ken ki sta na Ex, ken ki sta pa li pa la di Ferdonxi, N ten bilheti, N ta entrega si kre dintu Dentu mar di gaieta. Ami N ka faita ningen ruspeta. É sima bu komenta si ki N dau risposta. Nho diskuipa palavra ki N fla, ma mudjeris ka pode ben ben koba mudjer li sin pamodi ku si musika. Musika sta ben tokadu i ka musika ta da pa rabenta Zé Kadia. Ami so N atxa Zekinha rabenta na na ribon di kal. Hai! Dintu tera bu fa bu pe pe largu na Ave Maria. Mosinhu, propi N ta konta nho verdadi. Dia 27 primeru musika ki N ta pui, ultimu musika ribon di kal. Nhos mori go. Mosinhu, algen ta rispeta si trabadju, rispeta trabadju di algen. Não, si nka, si nka koba, si nka kobata si, es ka ta para. Porra, também ta fla mi, koitadu Indira. Indira ta kanta sabi riba undi, u sabi. Mosinhu, só kauverdianu pensa ma nos é brasileru ku Ma nos é brasileiro ku ku Não, dja N visa na N fla bu ratxa kadera bu keli ma N ka koba ningen na si mãe N ka fata ningen N fla se é pitada ki N fla é tem me Se si ratxa furu é tem me N ka fata ningen ruspetu não Kela é un kusa ku tem Si N flau bu boka bu ta atxa ma N ka kobau Si N flau bu pitada bu ta atxa ma N kobau Pitada bu tem me N ka koba ningen não. N ka fla ningen ma mi deta ku algen ki é mintira. Mi N fla ki kusa ki ku nasi ku xintadu sima sta. Na vez di ba sabi del pa kuida del, pa omi atxa ba atxa di kel jetu, nho ta fika ta ribon di kal ta dintu di Fransa ta rabienta pa truka un kula nho ta atxa kusa fla nho dexa mininu vibra. Pora. Na, N ka ta kridita ma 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 mi ku fiadu ka ten mera. N txama ma mandau dinheru propi. Mozinhu, N ka ta fla, di fatu, di dentu di nu bai nu ben go. Mi N ta atxa ma nos mudjer ku nos omi nu debe apoia kunpanheru. Nho diskulpa si N faita nhos, kel é manera di fase vídiu, ma mi tanbe N ka manda nho pa nho ben kumenta ki ten opinion ku nhos ta guarda pa nhos. Ka nhos skese ma já já 27 nu tene Tino Militina na kaza, nu tene Tuleke Andrade, nu tene Elisa Varela y tanbe ke dia nu ta kre pa tudu algen pa ben pa na meia noiti pa na selebra aniversáriu di Tulex. Ya. Y bilheti sta di benda la na Sabor di Terra, sta la na la na Espaço Industrial nu ta fase festa. Kenha ki kre kunpra bilheti oxi N sta pa kel dadu li N ta bende nho bilheti. Ribon di kal ki sta ta manda Gil Simedo 2. Verdadi pa fla, nho fika dretu, Deus ku nho, Deus ku mi, nho diskupa si N koba nhos. Ribon di kal, abo mi minis fla ma ribon di kal ma é ka nu múzika. Ka nu múzika ma é sa ropa, é ki é, oli ó, a el go ke tene bidon di zekinha go ka inda ka pui na ropa inda, sta la Kau Verdi go ta kok, ta ta da pidi, sen kusa. Nho diskupa si N faita nhos, nho diskupa. Pitara ensa ma nhos tene me. É kuzê, kuzê ki N faita nhos? Mi N fla bu pitara, bu, bu kusa mi pitara ensa ma bu tene xintadu.